Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí aziya fura Ruáingga zatir muúntu házir óiyore kessú hotá hoiyúm. Zará niki terrorist Mog bagi zibá asé, itarár loi miliyóre zará ham gorér, taráre kessú hotá hoiyúm. Onorá baár decór mazé neta ókkol boói tákiyóre Arkanor zobinor mazé kessú manúic fathi banaiyóre zasé golai dór. Iín ó Mogor adár boni zargói. Zará niki kessú decór bútore tiyó giya gorér, tarár gín ó Mogor adár boni zargói. Kemor bútore tiyó, Bangladecór rufujir kemor bútore tiyó kessú manúic endilla kessú thiañr lalósot zar, ar kessú bola zori loi zar, iín ó Mogor adár boni zargói. Iín de Mogó ezzonor uddúa no cúçer, Mogor loi miliyóre ham gorér engor, kintu Mogó ezzonor uddúa no cúçer. Iín felain óiye de beggún Bormá sorkaror. Bormá sorkar eddur bekuf no. Bormáye saitó buliyóre 24 góntar bútore dec yían cánti ó gorí fare, dec yíanoré 24 góntar bútore Mog bagi iúnoré céc ó gorí fare. Kiyólla hoilé zate zat tane, kiáñre gat tane hoiyé dua. Añára tolóti hoilam, Mog loi Bormá loi uggúa. Iín hodi folosi. Yián no tháriba de Bormá neeli giyói, yián tuthóle no tháriba. Bormáye Assáfor mazé taráttu ziín hóros gorá foittó, taráttu ziín estemal gorá foittó, iín estemal no gorí, assé gorí neeli de giyói de kiyólla, Mogoré diyé de kiyólla, iín hodin fozzar lagai diyé de. Óine? Añára Ruáingga zatittú iín gom gorí buzá foribó. Iín fozzar lagai diyé de no. Fozzar lagai diyé de ibár mazé. Laásottú añára Ruáingga zibá hókkor uore asé, ibá loiyóre zodi Mog bagi loi zodi bazabazi ódde óile, óde óde Ruáinggaye furaibó, Mogó furaibó. Óine? Ar bad bagi ziín Mog tákibo, iín óde óde Bormáye laásottú aiyóre Arkanoré óde óde dohól goríbo. Añára Ruáingga zatittú salín gom gorí buzá foribó no. Bormáye honó hálotor mazé Arkan yían eri no dibó. Hotá buijjó né? Te étolla hoiddé ki, iín hodin folosi. Ehón tinnúa sairgúa fathi, sairgúa fañssúa fathi, Mog bagiyó fathi. Toi iínor mazé Bormáye larái no goríbo. Kiyá? Larái goillé tattú malin beggín hóros gorá foribó de étolla. Te assé gorí neeli giyói de kiyólla hoilé, ya tará taráre bazai di, tará tará bazók, tará tará bazi, tará tará hótom óile laásottú aññí zai dohól goríyum. Beci, beci boro felain loiyóre goijjé lain ibá no. Beci boro uggúa felain loiyóre lain ibá goijjé. Étolla hoiddé añára Ruáingga zati, onorá zuún niki hóraf rastar mazé zaiyóre, zuún estemalor, ún beggún Mogor adár boni zorgói diya. Añára onoráre gommán hoiddé, hórafán hoiddé no. Onorá manilé manon, onorár issá, no manilé onorár issá. Añáráttu hoibár ekkán daitto asé, tuáñráre nizor zannán boccít goríbolla, nizor fuaindóre siyar no banaibólla, nizor beçi fuaire ari no banaibólla, nizor maa baforé fuain hára no goríbolla buliyóre onoráre añárár torfóttu hoibár ekkán hók asé de étolla buli añára hotá yián hoiddé no. Manon no manon tuáñrár issá. Onorá honó dec azad gorí faribá de yó no. Onorá honó decólla yó honó meénnot goródde no. Tuáñráre muúntu diyóre baár decór mazé zuún tuáñrár neta ókkol asé, tará thiañ foicá hamai féler. Laásottú tuáñra gún, tuáñrár zannún tuáñráttu hálas ói zargói, tuáñrár zan tuáñráttu zargói. Tuáñrar fuain siyóre zargói, tuáñrar beçiyain ari boni zargói, tuáñrar maa baf etim boni zargói. Hotá buijjó niya? Toi onora zun lidar ókkol asó, onorar lidar zun asé, uúne foicá hamadde. Uúne honó tuáñrar zano nosar, tuáñrar fuzzíaindor giyaiyo nosar, kessú nosar. Toi tuáñra zun niki Mogor adár boni giyógoi, uúne zun adár boni giyógoi, uúnor fuzzíain honó tará baár decór mazé tuáñrar lidar zun asé, tará daitto loiyé de asé né? Har fuzzíain daitto loiyé, har beçi fuain daitto loiyé, har maa baf daitto loiyé. Etolla añí hoitó saidde, Allar waste tuáñra e dóronor ham nogoillé bicí behétor óibo. Tuáñra baár decór hotá nodóriyoré Arkanor zobinor mazé zibá niki sóiyi, sóiyi Sahel Tiber zibá asé, tuáñra ibár loi zodi zoiniyóre zodi ham gorí faro, tóile tuáñrar ekkán rasta hól asé basibar, noóile basibar honó hól nái. Tuáñra zeto dóilla guruf banaibá bano, zeto dóilla dol bandíba bandó, óde óde tuáñra hótom ói zaibá goi de. Tuáñra óde óde Mogor adár boniba de. Moge honódin tuáñralla bálai ekkán nosaibó, Arkanor zobinor mazé Ruáingga hóde zati báttok. Añí yar ageyó hoilam, Arkanor zobinor mazé Ruáingga hóde ibá ezzonó noraibó. Yar baade Arkanor zobinor Ruáingga fúra féli baade Bangladecóre dóribo. Añí yar ageyó hoilam, 2022or mazéyo goórmentor hañsé añí dorhás maijjílam de asé. Etolla hoóidde ki, zibá Bandorbonor Kukucin parti asé, ibá loi Mog bagi loi zibá asé, ibá loi borabor tará uggúa. Bandorbonor mazé Bangladecór sombonde taráre di raikké, Arkan háli gorí baade hámaha Bangladecóre dóribo, yían añí geranti di agottú zanai dilam de asé. Etolla yaiye mazé mazé tará dóngi ókkol di di aiyér de asé, tará honni de bazó hoór de asé. Etolla hoóidde ki, etolla hoóidde, añí Bangladecór zonogon, Bangladecór focacon foijjonto, sorkar foijjonto hotá yián hoitó saidde hondilla goillé, Bangladecóttu endilla cotto ówa foribó, Moge zen Cottogeramoré hámela gorí nofaré. Endilla cotto ówa foribó. Ar yar baade añára Ruáingar torfóttu endilla uggúa self defense army toiyar gorí dibálla añí Bangladecór sorkaror hañsé, pablikor hañsé bicí rikuwes gorír. Endilla zodi añáráre gorí di faijjé dé óile, yián duniyai loi uddúa miliyóre zodi añárar uggúa zodi self defense army zodi añára toiyar gorí di fare, tóile yián duniyar kanun mozin, tóile yián Bangladecólla faida óibo, Arkanolla yó faida óibo. Te onora yiánor mazé ehón fura Ruáingattú decót goilté yó dhor, decólla mukabela goitté yó dhor, kiyá? Endilla ze honó uggúa fathi banailé íba duniyaiye mani nolo. Endilla ze honó uggúa endilla fathi zodi boinno dé óile íba honó cór goórmente yó mani nolo. Etolla bóliyore añí goórmentor maiddome, endilla sorkari maiddome, endilla uggúa self defense army dibálla bóliyore añí rikuwes gorír. Toi yián añárar musolman bóli honó hotá nái, añára uggúa insán duniyair mazé, añára honíkor hótigor óiya no, añárar zanoré añára rokká goríbolla, añárar hók añára faibólla bóliyore, añára duniyar kanun mozin, duniyaittú añára e ziníccán sai, e ziníccán zodi añáráre modot gorí faijjé dé óile, duniyaiye Bangladecór goórment uddúa loiyóre zodi añáráre modot gorí faijjé dé óile, tóile yián ekkán Bangladecólla yó faida óibo, añárar Ruáingalla yó faida óibo. Etolla hoóidde ki, Mog bagiye yar bútore ziín gorér, hámaha Bangladecór uore hámela dit fare. Kiyá? Tará dui zagattú marer dé óile onora hoóñikka zaiyóre sóliba. Bangladecór loi ehón ek dhákottú laiggé India, ar ek dhákottú laiggé Bandorbon, Kukucin party, ar ek dhákottú laiggé Saint Martin foijjonto loiyóre Yián zodi ikkáttú mari de, ehón tinnúa keéngorí sóliba? Onoráttu bicí báfi sítiyóre e hammán gorónnan bicí zorulot. Te añí Bangladecór gormentor adde Bangladecór pablikore hotá yián hoitó sai, onorá zoldittú zoldi añárar ekkán rasta gorí di faille bicí betor óibo. Añára duniyair kanun sai, kanun báñgiyóre añára ham goittó nosai, kiyólla añára kanun mozin, añára kanunoré bicí izzot gorí. Añára kanunoré maintó sai, añára kanunoré bicí izzot gorí. Añára uggúa insán duniyair mazé, hár uggúa insánor izzot asé, hár uggúa insánor dam asé, hár uggúa insánor foran asé. Kintu añára uggúa insán to, insán hísabe añára e ziníccán onorár hásé añára ekkán modot sair, onorá yián goríba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar baade añí fura Ruáingga zatiré hotá yián hoiyúm. Honnán en hoilé, onorá ziín gorór ín beggín búl. Onorá Allar waste honó fathir mazé zoin noóiyoré, endilla Mog bagir loiyóre zoin noóiyoré, onorá zan onorá rokká goríbolla kucíc goró. Onorá, añí yar ageyó hoilam, onorár diyóre onoráre céc goríbou. Onorár honó foruwa nái, onorá tarálla honó zikir nogoré, tará foicá hamaibóu, tará thiañ hamaibóu, onoráre estemal gorí onoráre céc goríbou de yián añí yar ageyó hoilam. Etólla bóliyoré, ehón niki zibá areggúa national, ki hoiló, Self Defense Army bóli hoiyóre uggúa zibá banaiyé, ibáyó bídiyo neelibár fúañre fúañre tará yó dóra háiye de endilla ekkán fúnilam. Etólla hoóidde, iín zará banaiyé, zará golai diyé, tarár daitto, tarár femilittú, tarár uore tulí dóronnan zorulot. Kiyólla, iín hodin barbar elómdar ókkol, lidar ókkol zetará, iínor komandar ókkol zetará asé, itará iínor dai. Iín nogorónnan taráttu ekkán zoruli accíl, tará goijjé de yián, tará bicí gollot óiye, tará goríyoré yá manúicor zannin hótora óigiyoi, yiánolla bóliyoré añí fura Ruáingga zatir re hoóir hotá yián, onorár femilir daitto honikiyé noloibóu, onorár fuaindór daitto honikiyé noloibóu. Etólla onorá iín totally ki nogoríba, totally accept nogoríba. Iín honó tuáñrar honó zanor guarantee nái, iín honó tuáñrar zanor hefazot nái. Iínor mazé tuáñra maçá loibá, iínor mazé tuáñrar dóngco óiba de. Etólla hoitó saidde ki, zetodin foijjonto Allaye ziyán hoiyé yá mozin zodi zibá sóiyi hókkor uore asé, ibár loi zodi miliyóre ham nógoró, etodin foijjonto tuáñra kamiyab nóoiba. Yián guarantee di añí hoódir, yáyo kamiyab noór, onorá sóke dehór, sámmettú yó kamiyab nóoiba de yián añí onoráre hoódir.